Ndibaza aho muherereye mwese mumeze neza. Uyu munsi tugiye kuraba igisomwa citwa ukwiganza kw'inda. Nico gisomwa tugiye kuraba uyu munsi. Cyo nakubwira coco, ntibibagire gukora subscribe, like na share ku rubuga rwacu Kwishure TV. Umunsi umwe inka yariko iriyerereza ihura n'umugabo yariko aritemberera. Ayikubise ijisho aca ayiruka inyuma, arayifata, arayibaga. Ahejeje niho rero amaso, amaboko n'amaguru vyaja mu vyo gutonganira imituri y'inyama. Amaso aratangura ati: "Muramenya ko ari jewe ntwara uruhande runini, kuko ni jewe natanguye kuyibona." Amaboko nayo ati: "Natanzwe, erega nije nayibaze kandi ndabarusha inyama nyinshi." Amaguru nayo ati: "Hohohoho, mwibagiye ko iyo ataba jewe mutari kuyifata, kandi nahatswe no kuhasiga udutege." Byose bihejeje kuvuga, inda nayo iraduka iti: "Kumbura mumpe umuturi munininya, ni jewe ndababeshejeho." Byose bivugira icyarimwe biti: "Cereza weho nta vyawe, nta na kimwe wadufashije. None ngo nibaguhe ivyo baguha, ngo wongere urushe n'abandi ataco wakoze?" Inda ibisubiza iti: "Ego, hinge nicerereze, nimubigumye muze murabe iyo bizoherera." Irabireka yigumira aho. Bimaze iminsi bitarya, bitangura kuyogayoga. Amaso ararerembuka, amaboko arariganuka, amaguru arajugumira. Byumvise amagara abivuyeko, bitangura kuvuga biti: "Twarimye inda, y'amara ariyo idutunze, ariyo nkuru kuri twebwe." Bica biha inda irarya, bimona guhembuka, amagara aragaruka, bisubira gukomera. Kuva ubwo niho inda yatanguye kwiganza. Isiguro y'amajambo agoye. Iya mbere: gutongana, gutukana awe, kubwirana amajambo mabi. Kabiri: imituri y'inyama, imigwi y'inyama awe imitigiri y'inyama. Gatatu: kwaduka, kuvuga atawari akwiteze. Kane: kuyogayoga, kubura inguvu. Gatanu: kurerembuza, kuraba nk'utagira inguvu, nk'ugwaye. Gatandatu: kureganuka amaboko, kutagira inguvu mu maboko. Indwi: kujugumira, guhinda agashitsi, kudegedwa. Utubazo: iyo nka yariko iriyerereza yahuye na nde? Yaciye ishikirwa n'iki? Kabiri: ni ibihe bihimba vy'umubiri vyashaka kugabangana imituri y'inyama? Gatatu: none kimwe kimwe cose caharira kivuga ngo iki? Kane: ni kuki inda yitayemwo? Ivyo bihimba vyaciye bizibagiza rimwe? Gatanu: aho ivyo bihimba vyimye inda vyaciye bimererwa gute? Gatandatu: aho vyemeye guha inda vyaciye bimererwa gute? Tunakubwira coco, ntiwibagiye kuri subscribe, like na share ku rubuga rwacu Kwishure TV.